បាទនេះជាវីដេអូបន្ទាប់ដែលខ្ញុំបរៀនបងប្អូនឲ្យចេះប្រើនៅក្នុង comment growth tool ពេលដែលបងប្អូនចូលនៅក្នុង comment growth tool នេះវាមាន Facebook មាន Instagram ប៉ុន្តែខ្ញុំបរៀនតែនៅលើ Facebook ទេបាទ Instagram ខ្ញុំអត់បរៀនទេបាទពួកខ្ញុំជិលធ្វើវីដេអូវែងឆ្ងាយបាទព្រោះវាដូចតែគ្នាទេជាមួយនឹង Facebook អញ្ចឹងណាអូខេអញ្ចឹងបាទនៅក្នុងនេះវាមានតែ5មុខងារសំខាន់ៗដែលខ្ញុំដាក់បញ្ចូលនេះទេវាមាន comment template វាមាន reply template មាន auto mention campaign tag campaign ហើយនិង report បាទអញ្ចឹងនៅក្នុង comment template គឺជាកន្លែងដែលបងប្អូនអាចទៅបង្កើតជាមួយ auto comment ដូចខ្ញុំបញ្ជាក់ជូនពីមុនអញ្ចឹងណា auto comment ហ្នឹងគឺអ្នកទាំងអស់គ្នាអាចធ្វើឲ្យpage របស់អ្នកទាំងអស់គ្នា comment auto នៅលើ post របស់អ្នកទាំងអស់គ្នានឹងដែលយើងអាចកំណត់ម៉ោង schedule អញ្ចឹងណាបាទអញ្ចឹងរបៀបក្នុងការធ្វើយើងធ្វើរបៀបម៉េចគឺបែបនេះយើងចុចកន្លែងនេះមក detail ហ្នឹងមកអូខេអញ្ចឹងបងប្អូនយកជាមួយពាក្យ create new template កន្លែងដែលបងប្អូនមានបង្កើតមួយវាមានមួយហើយបង្កើតពីរវាមានពីរក្នុងហ្នឹងបាទអញ្ចឹងខ្ញុំចុច create new បាទអញ្ចឹងបងប្អូនអាចដាក់យ៉ាងម៉េចក៏ដាក់ទៅកន្លែង template name នេះគឺស្រេចលើបងប្អូនយើងអ្នកចង់ដាក់ទេបាទវាអត់សំខាន់ទេបាទតែគ្រាន់តែយើងដាក់ឲ្យចំណាំអញ្ចឹងណាបាទយើងដាក់ឲ្យចំណាំចុះឧទាហរណ៍ខ្ញុំដាក់ថា T002 អញ្ចឹងតែបាទសិនតែខ្ញុំទេហើយយើង comment ជាពាក្យអីខ្ញុំ comment ជាពាក្យថាសួស្តីអញ្ចឹងមកបាទសម្រាប់កន្លែងនេះគឺបងប្អូន add បាន2បាទ add បាន2បាន3អញ្ចឹងណាប៉ុន្តែបងប្អូនតេសខ្លួនឯងបាទពួកខ្ញុំតេសឲ្យមើលតែមួយទេហើយខ្ញុំ recommend បងប្អូនប្រើតែមួយមួយទៅកុំប្រើច្រើនសួស្តីនេះជា reply auto commentតោះ CM 72ខ្ញុំឧទាហរណ៍ទេមានន័យថាបងប្អូនចង់ឲ្យវា reply នឹងជាពាក្យស្អីបាទធម្មតាបងប្អូនលក់ online បងប្អូនយើងមានប្រភេទផលិតផលបងប្អូនច្រើនអញ្ចឹងណាអញ្ចឹងបងប្អូនអត់ចង់ផុសភ្លាមភ្លាមឲ្យគេមើលឃើញស្អីស្អីទេអញ្ចឹងយើងអាចធ្វើការកំណត់ពាក្យទាំងអស់នឹងបាទដើម្បីធ្វើការ reply បាទស្អែកបាន reply ឬក៏សំទោសស្អែកបាន comment ឬក៏ខាត់ស្អែកបាន comment ណាវាអាច comment auto បាទអញ្ចឹងខ្ញុំចុចប៉ុណ្ណឹងមកខ្ញុំឧទាហរណ៍ឲ្យបងប្អូនមើលឲ្យបងប្អូនចេះប្រើទេបើខ្ញុំ save បាទចុះ OK មកអញ្ចឹងបងប្អូនឃើញបានហ្នឹងបានពីរអានេះខ្ញុំធ្លាប់បង្កើតហ្នឹងនេះខ្ញុំមិនទាន់បង្កើតទេខ្ញុំទៅបង្កើតមិញបងប្អូនចង់ edit edit ពាក្យទាំងអស់នឹងសារឡើងវិញបានអញ្ចឹងណាបាទអញ្ចឹងធ្វើម៉េចដើម្បីអាចប្រើវាបានបងប្អូនចូលមក comment crew tool វិញទៅដែរបាទយើងមកចូលក្នុងពាក្យថា automation campaign យើងចូលមកដល់កន្លែងនេះបាទយើងចូលមកដើម្បីទៅប្រើ auto comment ហ្នឹងអូខេបន្ទាប់មក page ដែលបងប្អូនបានភ្ជាប់គឺវា load ចូលមកនឹងបងប្អូនភ្ជាប់តែមួយគឺវា load មកតែមួយឯងអញ្ចឹងបងប្អូនចុចលើឈ្មោះ page បងប្អូននឹងមកបាទអញ្ចឹងយើងឃើញ post របស់យើងនេះ post របស់យើងដែលយើងបាន post គឺវាមានបាទនេះខ្ញុំបង្កើតសម្រាប់ test bot តែម្ដងបាទបងឃើញនេះបាទខ្ញុំ test មុននឹងហើយនេះបាទសិនតែខ្ញុំ test អញ្ចឹងឧទាហរណ៍នៅក្នុងនេះខ្ញុំសាក់នៅក្នុងនេះតែម្ដងបាទអញ្ចឹងខ្ញុំសាក់នៅលើផុសមួយហ្នឹងបងប្អូនឃើញផុសបងប្អូនមិនគឺវាចេញអញ្ចឹងឯនេះបងប្អូនមើលត្រូវផុសបាទអញ្ចឹងយើងមើលនេះខ្ញុំដាក់ចំណងជើងប៉ុណ្ណេះអញ្ចឹងរូបផុសហ្នឹងអញ្ចឹងឃើញដូចគ្នាបាទអញ្ចឹងមានន័យថាវាជាផុសដែលយើងបាត់ផុសមួយហ្នឹងឯងអូខេយើងចូលម្ដងបងប្អូនចុចកន្លែងនេះបាទអញ្ចឹងវាមានជាមួយពាក្យថា enable auto reply enable auto comment អញ្ចឹងនៅក្នុង auto reply auto comment មកបងប្អូនប្រើទាំងពីរវាអាចជាងខ្លះជាងការដើរទេចាំបងសិនបងប្អូនប្រើ auto comment កុំប្រើ auto reply ចឹង auto comment តើ auto comment ហ្នឹងគឺវាមានន័យថាម៉េចគឺដូចខ្ញុំប្រាប់មកអញ្ចឹងយើងយក auto comment ក្នុងករណីយើងចង់ប្រើឲ្យវា auto comment យើងអាច schedule comment របស់យើងណា auto comment របៀបម៉េចយើងចាំមើលបងប្អូនខ្ញុំចុច enable មកបាទកន្លែងនេះគឺបងប្អូនយើងអាចរើសឧទាហរណ៍ខ្ញុំដាក់ T002 okay អញ្ចឹងមកបាទយើង select ជាមួយ template របស់យើងយើងបង្កើត template មិញគឺ T002 អាយើងបង្កើតពីមុនហ្នឹងណាមុនហ្នឹងមិញណាបាទកន្លែងនេះគឺ schedule time ហ្នឹងគឺបងប្អូនយើងអាចដាក់ម៉ោងបាទវាមាន one time មានន័យថាយើងចង់ឲ្យវា comment តែម្ដងទេតែបើចង់ comment ច្រើនដងយើងយក period នឹងមកបាទយើងរើសតាមហ្នឹងមកអញ្ចឹងណាមើលតាមជាក់ស្ដែងប៉ុន្តែខ្ញុំឧទាហរណ៍ជា one time ចុះបាទអញ្ចឹង
dương sẽ lấy schedule sẵn, xong tôi tham số, và tham số dương tôi rõ bộ số một bảy, ông bộ rồi một bộ số bảy này, một bộ số bảy hay dương rồi một Phnom Penh này, Phnom Penh này mà, bạn Phnom Penh, Indonesia tham này mà, schedule một bộ mới, ta một bộ trong ai comment, tôi comment là ngày nào, ngày nay ngày phải buồn, lấy trong ai comment ngày phải buồn, chẳng, tôi bắt đã xa ta đi một đòn, chẳng ngày phải buồn, bà nhưng chạch về màu xanh màu nhưng người trong ai comment là khè đập pí làm bị phần phải muối ngày một phải buồn ngày đang phải buồn trong ai bị comment ngày đang mòn bạn cũng nát mau lấy mau đập mũi chẳng mong phụ trong ai bị comment là mau đập đập mũi đang mỏ mau đập mũi hay nịt ti mãn sam vòng bảy chẳng khi đại nịt ti sam buồn ấy chẳng từ bà chẳng hết bà sam bảy xài chẳng chẳng sam bảy tập về lâu là ti sam bốn hai nó cứ bị cầm bàn này bà chắc nhầm vô và nâng chân nhầm bộ thì hồng bộ mới chạy xèo ok sạch sẽ chạy ok mà bạn chắc cứ dừng rong trăm viên tịch tiết thức cứ việc đài bà dạ về mà ti được pin tịch tiết cứ viên nâng mò cầm bàn châu có nông nê ô tô ở dưới mò bà nê cầm bàn châu có lãnh phó nê ưu thó chạy sẽ đáy nê nhầm thừa nê chẳng nê vốn khởi nhé bà chẳng thừa nê chẳng cứ mà comment này, vì mà comment ở dân mà nếu chỉ ô tô comment, đây trong cộng nọt vì muốn là thi xôn xôn môi trong bài đúng không á bà, chắc là nếu vì tích tích vì comment này bà dân rộng trăm mơ vì tích tóc bà, chắc vì sao mà muốn rồi còn là tì hai hai chiếc nó mà tì bị bệnh tì khỏi nó cứ viên nâng phơi cả comment này, bà ta tám máu tám p để dân cộng nọt mạnh mạnh nâng nó toàn lại nâng ấy bà nó cứ tẹo to chừng mùi nâng ô tô comment nó ô tô comment bạn chẳng video này cứ ở nhóm ai bong bong pra tờ ô tô comment mùi thế bà chẳng video khỏi cứ dừng riêng reply comment bà chẳng nhóm thuốc đại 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 lại bị kia chẳng cứ không ai bong bong dừng bà mới cứ là bong bong tạm một tốt bong bong trong tầm mơ video quýnh chẳng bong bong dừng rơ tạm cho nó chừng video mùi mùi chẳng hết bà hai cái này video này ô tô comment dừng pra nó cứ via comment bàn mã này bàn mùi chẳng hết bà chúng dân xét về ban pi này dân ban shop pi po anh ấy po muốn cái nhóm shop muối po này nhóm shop muối tiết ban pi này bị hại thì dân shop ban pi ấy vận tải cứ tập năng ô tô comment ban muối ấy chúng dân chăm mơ tới bữa dân đặt muối tiết ban pi ấy bà đi về khởi về đặt một pi chúng mới thay vì ban reply này với ban comment là không thế bà nhóm mặt ban comment thì bị comment hồn ấy nhé để sao dân xét mình mới nhé bà nếu bạn mới bị comment là nít chí ô tô xì âm xôn xôn pi đã trong bàn cầm nọt mạnh mạnh khởi nhé bạn khởi nhé cứ việc bàn đầm này cả hai chứ mùi nâng ô tô comment nãy bộ bộn dù lắm chân trong cách tầm dự tay chạy đáy cứ bộ bộn dù lỗ ô tô comment bê phở tới viên chẳng chứ bộ bộn xét màu xe tiết vì nâng đào nâng màu nâng bà việc khó khăn mà tì biến tì ấy tì bà xét là ngay xãi xãi bàn việc comment chẳng tàu bà chắc vì comment chỉ page bỏ dường bà hãy vì comment chỉ biết để dùng bàn xẹt nặng toàn là một vốn bạn chắc dương chụp cái phần nắng xem là ô tô comment một vốn ai te time tiết bàn sẽ không ai te time chẳng hạn bà nếu như con làm bài nằm bay và hai một vốn chạy prà ta đừng để một bóng vốn do tập hợp ít xíng một vốn te không ai time bà hãy mình chụp ngỏ lấy xu hướng page từ bà chẳng có một người nhóm còn chui chạy chẳng hạn bà thông đá cứ trong website bên cả update hồ trong việc là từ việc chạy khó chạy thở chẳng tầng bà bạn chẳng dân chụp nghiệp và nâng chắc video khó dân riêng cho mỗi nắng một nghiệp mỗi tiết